Ano sa duwa yung hadis, ibu din makna sa duwa yung riwaya niya. Lain kan Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Laum niya, pinadeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, haddastu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yawmu ahadikum fi sabilillah khairu min alfi yawmin fi ahadil masjidain, Masjidul Haram wa Masjidul Madinah. Inhan kaadlaw jalong nga fi sabilillah labi marayaw dengangi wa adlaw. Ini pa hanti ni Masjid Haram atau Masjidul Madinah. Masjidul Madinah. Dan ini lamo din jihad ibang siniribat. Ini riwayat. Naring nga sabab yan, nakanat ng mga sahaba. Ambok na rin ang mga sahaba minyari nasabot sa kitab ini, namaid siya. Injiri ang Makkah. Namaid siya, umarap siya pa siya. Al-Haris ibn Hisham. Awon siya hawiran si mga tao Makkah. Sahabat ketula bini Ariman kawiran bini hiatut siya biya nagtaw-tang isin tao tabi'aw ahlu Makkah yagkun iuro siya bini tao Makkah nagtatangis sila na timangis siya siya awos namitsara siya sumakal amma law kunna daran bidar wajaran bijar ma aradna bikum badalan bang sadyalaw niya yung maksud kumattukan ini lumag in bayar wain atawa jar duwain neighbor duwain pangdaig duwain di takamulong yung pagdanti pinyari ko lang hibi ni hulain walakinnahan nuklatu ila Allah azza wa jalla sa gawain inilong niya paglayin na lang iharap pa Allah subhanahu wa ta'ala na tinulak siya paula Syam sabi hawak din Syam ang na rin firing line nila din Syam tinulak siya pa Syam dia inkatan sin ahli sambil nasabi sa rito nankan ng kamatawaran si mga sahaba kaya tampat sila nakahula-hulaan bukon yan Hamadina iba na Makkah minsan ang Hamadina iba na Makkah tiyo-tiyo ang kamataran huwa pasilan sila ng pagribatin nalawang Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam tag-ijma'an si mga ulama nagitipakan singkatan ulama waqad nakala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ijma' al-ulama'i ala anna iqamat ar-rajuli bi ardi ar-ribat murabitan afdal min iqamatihi bi Makkah wal Madinah wa Baitul Maqdis ini kabtangan si mga kaulamaan pag-itipakan lang si Sheikhul Islam pag-hambukan singkatan ulama inhanti lang na si mujahid inisiyusyo na usog ardur ribat at tampat lang yung pagribatan atau pagjiharan labi afdal ni iqamat di Makkah labi afdal dahil nga hanti niya ha Makkah iban ha Madina iban ha Baitul Maqdis ini pag-itipakan ijma' si mga ulama amo siya aw naktumaino yun kayo nang kapahaman nila maraw bang mahi yung mga kaibanan dahil haruwain hula magnapakasin aw naktugyato siya iba lumawag sa dyan inikal pasalan sin iba na dumito ko ha Makkah atawa ha Madina law mo labi after yung pag-ibadat hula ito uno kahatinahan ka adlaw rin di hangibo adlaw labi pa dahil nga hantin ha Makkah ha Madina na yung mga barak kalatawag kahidatan sin Allah subhanahu wa ta'ala atas na magnapakasin gyato siya ibo sabing gyato siya ibo ang karay da ini ang kaadlaw dyan kung makasabo nalabi rin hangibo adlaw nabiya din mga kumati matasalam siya ng kabulan hangkan naon din mga kaibanan gumawa hula matumbang mga bus niya kung mga ganataw mga pahula ta ama rin maksud nila kaya pahaman nila marawin ribat at jihad na sa hikaya rin kan Ibn al-Munzir riwayat na rin kan Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah nasuo Imam Ahmad din su'il al-maqamu bi Makkah ahabbu ilayka an ar-ribat tangasumo kaniya nasubo ng buki mama mo yung tagbakto si Mazhab Hanbali ano lang ito ang imam how numaraya bang ikaw maghula ang Makkah atawa hula ang ribat ang jihad niya
Insang baksin imam qala ar-ribatu ahabbu ilayya. Mangkakulong niya labi marayaw. In ribat at tawal magula ka hakula aw pagkal antara si muslim ban sing kafir aw ribat aw jihad labi marayaw din si magula ka Makkah Madinah tawa Baitul Maqdis. Ini isang baksin imam. Ang pasyupatan niya وقال أحمد أيضا ليس يعدل عندنا شيء من الأعمال الغزو والرباط. Banglong niya, hapapanaw na mo, hapamaham na mo, wayroon na lang niya hinang, sumibo. Hamagbuno, gazw, jihad, iban haribat. Hapamaham na mo, wayroon na lang niya sumibo. Nalamig yan, Imam Malik, rahimahullah. Ang inagdako si Mazhab Maliki, sa tangin ng guro si Imam Shafi'i. Naasubo rin sabsi. Tapos yung pangasubo, ayyuma ahabbu ilayka, uqimu bil Madinah الشريفة أو أقيم بالإسكندرية. إسكندرية ng Egypt. Waktu itu pagkalon nila sa mga antara sin Egyptian, ng mga Muslim, iwan sin mga denga Europe, mga France, mga English. Nasubo, Imam Malik rahimahullah. Mangikalong ito ang Imam, how no marayaw? How min labi akdal? Maghula ako, lang sinangasuwet, maghula ako rin, humanti ako rin Madinah, Sharifa. At tawa, humanti ako, maghula ako rito na Alexandria. Insang bagi Imam Malik bal akim bil Iskandariya dak na niya akim hindayo na lang niya paghula nito Alexandria sabi nito mag-abot ka mula siya ang pendiha Madina na magkasbisad ito magtambayan ko unal na eri kahalang si Masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa labi afdal in pahala mo bang to madto pahula aun kalo on jihad ang riba. ومنها أن صلاة المرابط بأرض الرباط مضاعفة وكذلك صومه وذكره وقراءته ونفقته. Demikian dengan mga fadail kalagwan sin ribat insang bahayang kahula ang ribat niya iban sin puasa mo iban sin zikir mo iban sin basa mo Quran kiraa mo iban sin napaka mo kung magnapaka pawaran mo, paahli mo, pagsagak ka mo, ini yan lipatun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lipatun. Aun pa, sugpat sin Bitsari Osman, radiyallahu ta'ala an. Laung niya, wallahi sabahan niya, la yawmun يعمله أحدكم في سبيل الله خير من 1000 يوم يعمله في بيته صائما قائما لا يفطر ولا يفطر